Saaremaa on ka eestlasele eksootika. Nüüd hilissügisel oli Kuressaares vaikus. Suvine turismipuum selleks korraks jälle möödas, elupealinnas liikus omasoodu, saarlasele omase kindluse ja rahulikusega. Võis jääda selline mulje, et täna ei juhtu midagi ja kui üldse midagi juhtub, siis alles homme. Ja see homme oli traditsioonikohaselt novembris kutsujaks Saaremaa ralli. Vähemalt viimasel 10 aastal on sündmused Saaremaal üsna oluliselt määranud Eesti ralli käekäiku. Just kadakate ja kiviaadade vahel kulgevatel kiiruskatsetel on selgunud Eesti meistrivõistluste medalevõitjad. Esmakordselt kuulus Saaremaa ralli rahvusvahelise autospordiliidu FIA kalendrisse ja see tõi kohale kõige aegade tugevama koosisu. Juba võistluste proloog oli tähelepanuväärne. Esimesse vippautosse Toyota Celicasse Raido Rüütli kõrvale valmistus kaarti lugema majandusminister Toomas Sildme. Peugeot 405 ralliomadusi proovis pärast pikemat pausi meie parim volgasõitja Peeter Noode. Esimeses nullautos Ford Serras istusid Margus Murakas ja Margus Mesipuu. Teises uhiuues Mitsubishi Galantis Priit Tuus ja Kaido Antsve. Number 1. Ivar Raidam, Margus Karjane olid Lõuna-Eesti ralli võiduga lõpetanud soomlaste hegemooni Eestis ja kindlasti olid nad oma Ford Escordil suursoosikud ka Saaremaal. Number 2. Naiste maailmeister Eija Jurvanen ja Tomi Toominen. Nende A-rühma Ford Serra oli kogu koosseisu võimsaim. Juhul, kui see auto ei peaks võitma, on ainult juhi süü, olid Eija Jurvase sõnad enne starti. Number 3. Marek Toome ja Aleksander Käo Toyota Celical üritasid Eesti meistritiitlit, mis seoses tiheda kalendriga Lääne-Euroopa karikasarjas tundus veidi ebatõenäoline. Pealegi oli auto pärast Inglismaa avariid värskelt sõidukorda saadud ja tööomadused pidid selguma alles ralli käigus. Number 4. Riho Part, Saare Kaaristo, Nissan Sunil olid rahulikud. Neile piisas, kui eestlaste parimaks osutub Ivar Raidam. Sellisel juhul võisid nad Marek Toome isegi mööda lasta, aga see kõik oli nii-öelda varuvariant, teadagi mindi võitma. Number 5. Mikko Kaljumaa Mitsubishi Galantil tuli 2 kuud tagasi Eestisse võitma ja oli üllatunud, et siit nii kõvad sõitjad eest leidis. Treeningutel oli ta kõvasti vaevanenud, igat kiiruskatset oli lihvitud 6-7 korda. Number 6. Roolis soomlane Jarmo Aaltonen, kaardilugejaks eestlane Donald Träsk. Sõidukiks A-rühma Toyota Celica just väliselt kujult sellisel autol tuli Juha Kankunen tänavu 4-kordseks maailmameistriks. Number 7. Arvo Ojapärv, Tõnu Kurvet, kes oma Nissan Sunni põlvas üle katuse keerasid, nüüd uuesti üritasid kindla sihiga seekord lõpuni sõita. Number 8. Aavo Pikkus, Priit Kinnunen, Lantsi ja Delta Integraale. Palju näinud, palju sõitud auto, paremad päevad on ilmselt möödas, ometi oli Aavo veendunud, et Lantsia on väga hea ralliauto. Stardijärge ootas ühte kokku 35 rallipaari, ees 250 km trassi, millel 11 kiiruskatset, kogupikkusega 90 km. Pealtvaatajad jätkus kõikele, nii starti kui rajaäärde ja nende asjatundlikkus ja hasart olid vaimustavad. Eesti parim rallipublik on Saaremaa. Trassi sõitsid lahti null autot. Margus Murakas oli kiiruskatsetel oma Fordiga ettevaatlik, õppides rohkem autot tundma. Priit Tuus oli uue autoga sõitnud vaid 30 km, aga kiiruskatsete ajad kannatasid võrdlust kellega tahes. Mis veel siis saab, kui mehed treenima hakkavad, hoidki alt, siis läks asi tõsideks. Ivar Raidam alustas kohe turmtulega. See, kuidas ta kaugat oma 10 km pikkusel kiiruskatsel lõi lähimat konkurenti 12 sekundiga, jäi kogu ralli üheks nauditavamaks hetkeks. Ma ei teinud selle katsel ühtegi viga, ainult kummid olid veidi pehmed, aga kaotada 16 sekundit Ivarile, see on fantastika, ütles Eija Jurvanen. Marek Toome mured autoga algasid kohe esimeses kiiruskatsest. Saaremaa sõidu üks eesmärke oligi nõrgad kohad välja selgitada, sest nädala pärast ootab ees Lääne-Euroopa karika viimane etapp, kus eestlased hetkel liidrid võiduvõimalusi, aga koguni 6 mehel. Riho Parts hindas asja kainelt. Raidamiga konkureerida ei maksa, põhiline oli kontrollida Toomet ja sellega tuli Facto Equipas kenasti toime. Mikko Kaljumaa alustas raevutalt. Ralli oli suhteliselt lühike ja algul kaotatud on hiljem väga raske tagasi võita. Tundsin end kõhedalt, sest keskmised kiirused kippusid veidi kõrgeks minema, sõnas Soome N-rühma meistrivõistluste pronksmedalimees. Jorma Aaldose sõidu algus kõige paremini ei sujunud. 10. kohalt hakkas ta tasapisi tõusma ja reaalne oluks ilmselt 6. koht, Toyota Celica mõttes aga teisiti, 6. kiiruskatse jäi viimaseks. Arvo Ojapärve sõit vääris algusest peale imestus. Tavaliselt on pärast rasket väljasõitu üsna pikk paus
kuni tunnetus uuesti kätte saadakse. Siin klappis kõik nagu mullu ja muiste. Aavo Vikkus alustas ja hiljem ka jätkas 8. Koha piirimail. Ventilatsioonirihma purunemine aga tõmbas lõpetamisele seekord kiipsu peale. Nii-öelda tavaliste autode klassis alustas kiirelt Andres Napp, kes seekord oli vendade dünastia ainus esindaja. Kõigi samaratega tuli ta toime ja algul hoidis ka Seppo Hannukaise VFTS-i enda seljadaga. Matti Smitti ja Allan Lutteri vahel käis kogu rallijooksul sekund sekundis sõit. Saarlased olid väljas kahe autoga. Harald Torn oli küll veidi kiirem, aga Kalmeri Astil rohkem õnne. Esimesel ringil oli ka väljasõite, neist vaid kaks pidid võistluse katkestama. Päris põhjalikult lõhkus oma uue aleko venelane Napolo. Kuidas trassiga rahul ollakse, seda küsisime Eesti Autospordiliidu uuel presidendilt Toomas Silmel. No me sõitsime küll kõige esimesena ja isegi kui oli pehme ja natukene rööpas, see annab ainult asjale mõnu juurde. Väga hästi organiseeritud, teed mõnusalt libedad, rahvas isegi väga ilusti õigel pool teed pealt vaatamas, ei oska midagi halba öelda. No oli juttu ka sellest, et Eestis on ehk liiga palju neid rahvusvahelise autospordiliidu FIA kalendrisse kuuluvaid võistlusi, mis on teie arvamus? Ma arvan, et ei ole, sellepärast, et kui me juba kord sinna FIA kalendrisse oleme saanud, siis see on omaette eesmärgi täitmine ja see annab kindlasti, sellise tasemega võistlused annavad kindlasti ka motivatsiooni järel kasvavale põlvele. Ralli põhisündmused algasid viimasel kolmandikul. Ei mäletagi, millal Ivar Raidam viimati võistlustel on vääratanud. Nüüd see juhtus, põhjusi analüüsib kogenud sõidumees ise, aga duell Eija Jurvasega oli nauditav. Raske on öelda, kumb võitnuks, kui kolm kiiruskatset ennem lõppu polnuks Ivar Raidami Ford kartulipõllule paiskunud. Eija Jurvanen arvas, et ta suutis lihtsalt oma autost parema välja pigistada. Tegin seda just sellistel katsetel, mis minu A-rühma autole rohkem sobisid, ütles vaid 6 aastat autosporti teinud pereema, kes mullu 3 MM-etapil punkti kohale jõudis. Riho Partsil ei olnud lihtsalt õnne. Siis, kui suur töö juba tehtud ja kõik tundus sujuvat, purunes eel viimasel kiiruskatsel kumm ja 24 sekundisest edust sai 5-sekundiline kaotus, koos sellega tuhmus Eesti meistrivõistluste kuld hõbedaks. Marek Tome oli 3 aastat tagasi paari sekundiga just Saaremaal kaotanud Eesti meistritiitli. Nüüd kinkis saatus selle talle tagasi. Öeldakse, et ka kõige raskemast olukorrast on miinimum 2 väljapääsu ja need olid tõesti olemas. Aga kõigepealt peab ka roolis mees olema. Hinnak ise. Arvo Ojapärv sõitis lõpuks välja 5. koha ja selles seltskonnas oli see ilmselt maksimum tulemus. Kindlasti lisas see kindlus tulevikus. A4 klassi võidu viis lõpuks hoopis Toomas Härm, sest Andres Napp finissi eel katkestas. 2. koha sai Matti Smith ja 3. Allan Lutter. N1 klassi Soome käesoleva aasta meister Jorma Laakso, kelle kaardilugejaks Jüri Kulli, sai ka Saaremaal klassivõidu üldarvestuses 9. koht. A3 klassi võitja Ants Sillak oli üldarvestuses 12. Edukam saarlane Kalmer Jaast oli lõpuks 16. Üldse lõpetas sõidu 21 autot. Võitjad Eija Jurvanen, Tomi Tuominen avasid minu teada Eestis esimesel autovõistlusel 3-liitrised šampanjad ja tundsid võidust rõõmu. Kiitos, kiitos. Mitä oli tosi mielenkiintoinen kilpailu tuossa alussa ton Iivarin kanssa taisteltiin, että me vedettiin se aamun, mikä silloin oli etu se 16 sekkaa tuossa heti kiinni ja sitten kävi niin kuin kävi, että Iivari harmittavasti veti ulos ja me rauhoitettiin tilanne tietenkin heti sen jälkeen. Että kaikki meni ihan nappi, ettei ollut mitään isommatia ongelmia. EK4:llä me harmittavasti ajettiin ulos, me vedettiin yksi lauta. Aita sieltä, nurjet, pahoittelut vaan taloomistajalle, että aidat on säpäleinen siellä. Mutta se oli ainut virhe, mitä tehtiin, että siinä meni yksi 10 sekuntia aika. Mä ajattelin, että tähän kun peli päättyi. Mutta yleisö kannusti todella mahtavasti, että kiitos. Että se oli kyllä tosi positiivista. Ne oli kyllä niin mukana siinä hommassa, että se pani jos mikäni yrittämään. Kiitos vielä kerran ja tere tulemassa taas ensi vuonna. Todella mahtava tunne. Että isä oli 5 vuotta sitten ensimmäinen Old Thomasissa ja nyt oli mun vuoro täällä, että näköjään mun vuoro jatkaa suvussa tätä perinnettä. Me johdettiin 2 sekuntia, että Ivari oli justiin voittanut meitä 3 edellisellä, että ilmeisesti yritti saada meitä kiinni tai jotain tai hermostu, mutta näin siinä kävi, peli on tämmöistä. Voitin miesten luokaa, että naisten luokaa 2, että ihan puhtaasti näin.
Kyllä, mä oon todella tyytyväinen, vaikka voittoa tultiin hakemaan. Että hieno kilpailu ja ihan mukava käydä täällä taas. Tulee ensi vuonna taas uudelleen jästen aivan. Kyllä, mä uskon, että nyt ensi vuonna pannaan autot kuntoon kotona eikä korjella niitä täällä, niin katsotaan sitten miten käy. Paljon onnea, Marek. Paljon onnea, Aleksander. No nyt oli sellainen kinkitus ihmiset, että ise kanami uskon, että voit tuleb, jah? Ei uskon, se oli tõesti. Enne viimast, tähendab, eelviimasel katsel läks meil roolivõimendaja rihm katki. Ja me ise arvasime, et on kumm. Jõudsime finishisse ja siis saime teada, et partsul läks ratas katki kumm. Ja no, siis arvutasime kokku, et jäime 7 sekundiga, 6 sekundiga jäime neist peale. Ja meie meeskonna puhul on see peaaegu alati niimoodi. Kõik rallid, mis algul lähevad metsa poole, lõpevad suhteliselt hästi. Kuidas see tänane teine päev nüüd kokku võtta? No võib võtta nii, et Eestis on 5 väga head sõitjat ja kõik on võrdsed. Meie viga võib olla praegu see, et me oleme meelestatud sõitma nagu Euroopa etappi rohkem, mis tähendab, et nii piiri peal me ei oska nii äkki sõita peale seda, kui me oleme sõitnud Euroopas. Noh, suhteliselt paar sõita juba järjest ja me ei oska ennast nii äkki meelestada selliseks teravaks riskipiiri peale sõiduks. Euroopas on see välistatud, siis ei ole mõtet sinna minna. Teil oli selle hooaja 2 saripunkti, üks oli Lääne-Euroopa karikasari, aga samas olite nii-öelda täitsad mehed selle poolest, et te ei halainud ka Eesti meistrivõistluse. Jaa, me ikka mõtlesime niimoodi aasta alguses, et kui me vähegi Eestimaal oleme, siis sõidame kõik Eesti etapid kaasa treeni mõttes. Ja no see Eesti meistrivõistluste tiitli võitmine, see oli meil tegelikult, seda me üldse ei olnud arvestanud. Meie eesmärk oli võita või oli sõita seda Lääne-Euroopa karikast. Ja, nii et me oleme praegu, kui sa tõelda, et üks on nagu ilma plaanita tulnud, üks tulemus. Ja selle hooaja nii-öelda punkt tuleb panna siis 19. kuni 21. novembrini Hollandis. Jaa, sinna nädala aja pärast startime Hollandisse ja selleks peame autokorda tegema, kuna meil ikka mootor ei tööta ja probleem on väga palju autoga. Poolteljad kipuvad purunema. Ja esimese päeva järgi sõtlesid, et selle autoga ei ole võimalik enam kiiremini sõita. No ma arvan niimoodi, et ma võitsin üldse praegu kõik sellest autost. Siin võimsust jääb natuke puudu. Ja seal tuleb nüüd jälle asfaldisõit. See tähendab hävingut piduritele. Ja no aga pole midagi teha, järgmine aasta vaatame mõne parema auto ja siis sõidame seal maal ka kiiremini. Ma arvan, et valime Toyota. No nii, edu Hollandisse. Aitäh. Mulle tundub, et see oli üks esimese tõsiseid võistuse Eesti pinnalt. Autorallis, no väga meeldiv, et see asja niimoodi lõppes, sest võit oli nappi ja võistus oli hästi kõva. No, mida nappi võit, ilmselt seda magus on? Jah, pinge säilus vähemalt kuni lõpuni või isegi pärast lõppu natukene. Firma juhina, kumba võistlust nüüd teie ise peate tähtsamaks, kas võita kodus Eesti meistritiitel või lõpetada edukalt Lääne-Euroopa karikavõistluste sari? Kui päris ausalt öeldes, ma usun, et nähes tänast publikut ja nähes nii palju noori inimesi ja lausa lapsi raja ääres, ma mõtlen, et võibolla ma pean isegi oma mõtteviisi natuke ümber hindama. Ma usun, et see tänane võit siin nende laste ja noorte ja poisiks tees oli võibolla tähtsam, kui võita mingi Lääne-Euroopa suhteliselt kahtena karikas tari. Nii et Tallinna Sadam on Eesti sporti minu mõelest juba nii palju toetanud, et te olete võtnud endale ka õlgadele selle raske koorma autospordi, et jätkate ralli ootamist. No ma usun pärast tänast küll, jah.